mo na bakuza isol una khasa ke parang na ndakla chanchi suami thari suani dongenga agi sekra atenga yano mutamrang da achku man sana bagenang wani giman mungsa menggene bano bangaba asamis ko akan atyan moyat gudi bo ichha ase কোনোবা যদি গাৰো ভাষা বুজি নাপায় এবাৰ হাতটো দেখাই দিলে যদি আছে আছে তেতিয়াহলে মই অসমীয়াটো মাজে মাজে কৈ দিম গোটেইখিনিটো ক'ব নোৱাৰিম হ'বলা কিন্তু মাজে মাজে গান্তা সানিস কি আমজে গান্তা গনি অংগেমু অনেকবান বানো ang Asamis siya kanat gin samba ketchio Asamis ku man keperang dongingan ni knainga অনেকবান wamang nabapatinong ichina Prabhuwe azia makokol ge kotha ko যিমানে ওচৰে পাজৰে বহি আছে প্ৰভুৱে যেন আপোনাকো তেওঁ মাত দিব আশীৰ্বাদ কৰিব উনিগেমান দালো ইয়ানো ৰেভাৰেণ্ড ৰাগনাং নাকবা মথেলা ইসো নাকো আৰু ব্লাকে জাখালাং চিনা আৰু নাকো নিয়ে পাঙা চাদাম berang inspire ong china getelona amen আৰু ইসো নাকো পাঙা mandirangko iso ni song noko disciple kanagata senenggepa tarinagata aro jakalan kuchina dal gepat testimony aro isol uyatinga uni ministry ko getel ya bersih blong inap dalat nasinga padi ta profesi dan kongachum wa kemet profesi cusok nasinga ya bersih dalon chi yano asong ngoba ami jimane ya bohisu dalo ngaya ko agan naska je promise rang getel anak adonga profesi rang kadonga jiman ঈশ্বৰৰ আপোনাৰ কাৰণে অংগীকাৰ বিলাক আছে যিমান ঈশ্বৰৰ ভৱিষ্যত বাণী বিলাক আপোনাৰ কাৰণে দিয়া হৈছে আপুনি আৰু ৰখিব নালাগে প্ৰভুৱে অতি সোনকালে এই সকলো সম্পূৰ্ণ কৰিবলৈ আছে আমেন গনিকে মত দালন চিন দেনৰি এনেৰি বাংজা blong ini sulko meten naska yano manderana krag ba reverend rang phamong rang bang beya ndak ple yano iso ni manderang banga aroni ge menanga uya ya biapo sagre rang gapa ada siu olaki matengo iso ni kisrong tal gepaga ni nabe kena bota odene bhal ke huni lobo jeti ami hokole prabhu aradhana kori asilu prabhur atmai eta kotha confirm kori asile koi asile confirm kainga biagana jenselo anjing olakia anjing biga ar dalba anjing bina singa jenselo anjing da si olakinga chum ar jenselo anjing yaskia machoto anjing bina singa যেতিয়া আমি প্ৰভুক আৰাধনা কৰি আছিলো আৰু যেতিয়া এতিয়া এই শিক্ষা শেষ হলে আমি প্ৰাৰ্থনা কৰিম salgio je olakia ni nang oinga chum আৰু ongna singa da ba onginga ya plakan nak ni olakia ni ko knana gata nak ni olakia ni nak ni biani ko rachak na gata salgio jrub dongahani aganinga praise the Lord there was silence in heaven silence songas heaven no jen salo isoni dedrang yano nasimang yano chadengi saldengau reba tentang mamang ko chanchigi sa getelo focus kae prabhu সম্পূৰ্ণ মন দি যেতিয়া আপুনি আৰাধনা কৰি আছিল প্ৰাৰ্থনা জনাই আছিল হৃদয়ৰ পৰা নানি কাথমনি সোল ko naula kingachum isoni kisrong tal gapagana Gibson Daw salgyo jrub dongengan ya kana. There is silence in heaven. Why? Nakni biani ko, nani olaki ni ko getel kana naska. Apa kana bini singhason magtangawa songe. Bini singhason wasonge. Biya kana jrub dong chengbo. Ang ni sagrang jrub dong chengbo, ino olaki ko parang jrub dong chengbo. Sal para mendio ni. Ang ni dedrang ang una biatenga. Ang ko olaki nga. Ang awam ko kanana nanginga. Wow. Actually olaki rang chusok jane. Ami jetia prabhu aradhana koru etu সম্পূৰ্ণ ভাল বা perfect নহয়. কিন্তু যেতিয়া আমি আৰাধনা কৰো প্ৰাৰ্থনা koro jen salona isolobia olakia salgio ndakpa sagerang dongani agana nangni bi ani baksa wamang smul kepa wal kurang ko changchatrang ko mix kaemba iso ni singhason nara anga unon nangni bi ani chusok bisa gepok ngoba getel ne kathong ko dang thapa amen uni geman nangni bi ani ko dontong nabe nangni amani ko dontong nabe nani olaki ni ko dontong nabe maida na jen salo
Getel ko na ukamatenga. Salgi ni kemel ko lakian ko. Getel kena cak giza. Nako kenainga. Out of thousands and millions. Getel nak ni bi aniko. Nani olay kino kena naska. Beben. Ancing talon tak le patian ko mana. Anika serajong samrat. Bini.